Ma, tudo. Me 'meus ket bet tro d'anvezout kement-se Jean-Louis Deg ha Yann Poñs hag Emilio. Met klevet 'meus anezhe 'ba Beilhadegoù en Plistin ha betek kichen du-mañ aze, Trezini, Landreger. Ha serret dorn dezhe ivez. Ha serret stad eno. Man me serris dorn dezhe oan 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 kontant. Ya Me oa oan ket hardi-kaer da c'houlz-se hañ. Se zo 25 zo. Ha fe. Met bep ma klev anezhe hag 'meus derc'hel soñj deus o c'hontadennoù. Louis Le Gall a oa deus a vro amañ a lâre ivez ma vijen bet ur paotr ouesk em bije gwelet un tamm galipet dirakoc'h. Met N'on ket. Ha ma vije bet un alc'hweder evel a zo du-mañ e-barzh ar jein oc'h ober iniz hag o kanañ hag o richanañ noz a-wezhioù deiz, met em bije gallet kanañ un dra bennak dac'h ivez. Met siwazh, n'ouzon ket kanañ ivez. Ha neuze trawalc'h a dour a oa bet dec'h evel-se. Gant-se An desañ kontañ un istor deoc'h, bet klevet gant Yann Poeñs. Ya. Me zo deus Perrin, hag e-kichen Perrin zo ur barrouz anvet Plougouskant. Hag eno zo ur chapel gant un tour un tamm yen fentus. Gwir eo, hañ, fentus oa eo peogwir un tour zo dreuz ha tout, kar eo prest da gouezhañ kwa. Ha marc'had n'eus den ebet amañ deus Plougouskant. Neuze e c'hellan kontañ an istor a-hend-all met e dijen chet mein ha skoet mein ganit da vont da gêr. Met aze omp pell a-walc'h deus Plougouskant gant-se on trankil a-walc'h. Ya, chapel Plougouskant, chapel Sant Goneri, Sant Nimlar, Sant Koneri, Sant Konei memes, 'vel Sant Koñvel, Sant Konei. A weler eo rak a-hend-all war ar panelloù eo bet skrivet Saint-Connery kwa. Vije ket bet se gwall vrav eo. Neuze e weler lakaat Sant-Goneri. Ha Sant-Goneri Plougouskant oa oa ur sant brudet hañ rak ar un den mat a oa hag a bare an dud deus deus un derjenn. Gant se vije estimet da vat. Ha fe oa bet savet ur chapel evitañ evit enoriñ anezhañ. Ha neuze tamm bihan pelloc'h 'barzh ar prad oa ur ventenn deus klevet. Ha fe oa aet oa aet evañ dour deus ar ventenn-se evit pareañ deus an derjenn. Bon. Un nozvezh bopet tud gaezh e oa bet avel dourmant mes spontus, avel greñv, grizilh, glav, kurunoù, luc'hed, abominabl, spontus. Hag an devoaler beure, Pa oa divunet ar Plougouskantez d'an kad o chapel kouezhet en e boull. Drailhet net oa tout, kouezhet en tour, kouezhet en doenn. Ah ya, franchement, oh, kontrist e oan ken e oan, rak ar Plougouskantez ret e lâret a oa tud devot memestra. Surtout evit Sant Goneri. Ha fe an dud na soñjet, fa, ret vo dresañ ar chapel memestra. Ha fe oa bet ur gest, oa ket kest an amann, na kest an nest, met kest evit chapel Sant Konei. Ha fe tout an dud na, na roet, den ebet na kred ur refuz, ni ni paour an oa na roet an damanaket bopet, ha fe ni binvit evel-just, na roet muioc'h. Ha fe pa oa bet dastumet tout se re un tammad arc'hant ur bern mat, ha fe oa bet hadprenet mein, hadprenet mein glas, Hadprenet koad ha goullet gant tud deus un tamm partout dont dont da adsevel ur chapel, mañsonerien, pikerien mein, torerien, kalvezerien, tout pezh oa eñ kwa netat, a fe adkrog ur chantier. Hadsavet ur chapel, sevel mogerenoù, sevel mogerenoù. Met pa oa e mogerennoù gevet gant an trechoù aze, 'benn an devoelec'h beure tudoù gaezh, boudoudou, 'vije rakdrailhet tout ar chapel. Ma, biskoazh kement-all. Wech kentañ d'an jour, bon, marc'had oa bet savet fall kwa. Un, un, un mañsoner bennaket marc'had na evet bon ar re na ket gwet e vogerenn am am na oa un tamm na kleuz diabarzh a fe he rampet. Se zo kaoz. A-fet neizh gwech 'hat oa bet hadkomañset, hadsavet vogerenn. Prop, aze e oa ur mestr bras ha goude o sellet, hañ, contrôleur des travaux finis, hag e selle vat, hañ, hag eñ oa gwet mat al labour. Met boped, pa oa e savet mogerennoù, gevet gant treuchoù an dewaler beure, balanav c'hoazh. Ha kouezhet tout mogerennoù, ma biskoazh kement-all. Amañ zo damnag a-dreuz memes tra. Sorset eo chapel-mañ, damnag zo. A-benn dervet gwech oa bet eseet boped hañ. En galleg e jamais 203, aze oa bet gwet teir gwech. Ar fe ha savet mogerennoù c'hoazh. Ar fe had kontrollet gwelloc'h-gwellañ c'hoazh. Ar fe boped pa oa kuit eus-se quoi. Pa oan aet gevet an treujoù oa had kuit tout an stal c'hoazh. Biskoazh kement-all me pokez plougouskantez. Daoust piv eo ul loen brein zo itrik an dra bennak aze enep omp chapel eo, hañ? Ha fe dre veur soñjal ha klakenniñ ha chakat ha klask, fe, dañs ket klask re hañ. Dañs soñjal ez un diaoul, un diaoul zo an dro lous dimp. Rak ar goût a rit, en Plougouskant aze zo bev an ivern hag aze emañ an diaoul o chom. 'Mañ ket gwall bell. Ha fe oa bet gelvet un diaoul. Ha fe deut oa. Ah ya, deut oa. Ah, c'hwezhet oa an diaoul. Oh oh, kontant oa deus e daol. Ha fe tout tout Plougouskant e oa trist o beg ha kontrist da lâret an diaoul met memes tra, memes tra an diaoul pra 'mamp gwet dario evit un dra vat eo sevel ur chapel-mañ memes tra evit Sant Goneri. Ah, me an diaoul ya joanket nann. Nann, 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 rak ar Sant Goneri aze, c'hwi 'gave un den mat, met me 'm eus bet dor gant hennezh, un komprenad, ah ya, hennezh gwet troioù kamm din ha troioù tort. Ah nann, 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 n'houllan ket vefe, vefe savet ur chapel. Ha neuze, kaeroc'h zo, me 'm eus ranket faoutiñ yaotel dezhañ evit o fe peurdir, en ket met klask chikan diwi. Ah ya, met memes tra, met tud Plougouskant, n'on ket kap da laoskel ur chapel evel-se, kuit, en e boull hag ma vont ma vont da val hag nann, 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 tud tud barrouz amañ zo zo tomm deus o zorn koneri, ret eo adsevel. Bon, ha fe un diaoul dre forzh soñjal ha disoñjal a lâre Ya, 'meañ, 'benn fin kont, ya. Gwir eo penaos eo bet an ivern aze zo un toull-mat anezho deus o hendadoù a zo ganin aze tommañ 'barzh an ivern. Ha marteze e vo reoù all c'hoazh o tont. Gant-se ya, gall a ran un tamm striv, un tamm effort, hañ. Ale, an un tamm marc'had ganeoc'h. Mat eo, hañ deus evel ur chapel-se. Met goût a rit, me a labour diouzh noz nemetken. Gant-se e vo savet ganemp, ganin, e-pad an noz, hag e vo arabat deoc'h dont da lakaat ho fri e-barzh an aferioù. 'Benn arc'hoazh beure e vo gwraet ar jeu hag e vo mat. Fe doe Plougouskantez oa kontant ha. Ha mat eo, gwraet 'mañ marc'had gant an diaoul, bon. Gwell e vo, gwell e vo, gwell e vo. Ah, fe ne doulle pas d'an noz, tudoù gaezh. E oa deut diaoulet a bep seurt, reoù gamm, reoù dor, reoù luj, reoù dall, oh, reoù gamm, ya. Met tout e oant kap da labourat, bez oa reoù a mañsonerien, bez oa reoù a pikerien mein, bez oa reoù a kalvezerien, bez oa reoù a torerien, ha moaien da flumañ reoù. Met boped, kaer on bet flumañ ha lardañ ha labourat start, Din an urzhioù un diaoul bras. 'Benn fin kont ai pemp eur hanter pe d'an se oa krog lagad an heol da diskwel ivri. Oh, me an diaoul, hast an buan, hast an buan zo d'ober, ret eo achuiñ a-raok teuio an heol da vat. Ha fedoù an toerien d'an hastet buan evel-just, hag d'an gwet un tamm tour en koad aze a lakae tamm plom war-benn, met Re vuan oa bet gwraet ul labour kwa. Ha fe, da gentañ 'vije ket gwelet hañ. Fe, an dewaler beure, tout e Plougouskantez o tont da welet chapel, oh mat eo seul, sort re kaer hom chapel bremañ, ah ya, ah graet eo brav, ah brav eo, ah ya, sort-se n'eus ket 'ba ar vro hend-all, ho ho! Oh ya, tud Plougouskant zo lorc'hus hañ, oh ya, c'hwezhet aze. Ha ya, ur rok oa tout ar re all aze, O soñjal oh, tud Plougouskant ya, kouezhet o chapel ha ça, tud digoliñ ya. Mais ya, oa cheñchet ton. Ha ya. Ha fait tout an dud deus ur c'houign a deue da welet chapel Sant Koneri ha de fait de bediñ evit Sant Koneri. Ha ya. Mais fe gant an amzer, an amzer o tremen, un tour ur chapel oa krog da vont war e goste. Hag all evel-just tout an dud, Pervenaniz da gentañ a oa oc'h ober goap deus Plougouskantez. Oh, gwell peus tour iliz an Koneri, hein. Oin deiz emañ vont da gouezhañ. Ha, ya, rez e oa lorn ne, ne bado ket. He, he, he a da gouezhañ, he a da gouezhañ. Ha, biskoazh kement-all a fe, ya. Ha, fe, tud Plougouskant, ha. Oa un tamm trist o beg memes tra, rak un deut graet dont ban ar chapel ken, gant doan gwefe un tour war o c'hein. Ha fe Doue person oa kontristet rak ar gaezh oa ket dru goude ivez. Ha, ha fe de doulle bon. Ha fe neuze oan bet wel ur person, tout an dud oa bet wel ur person. Penaos vo gwet evit esa emnañ tour iliz an Koneri-se. Ha fe person lâret, me n'on ket ha. Garañ goull gant Sant Konei dont da welet ma eo kador d'an nag evit e chapel ivez rak evitañ eo gwet ivez. Ha fe e oa bet galvet Sant Koneri ha deuet oa, deuet oa, met e oa ket nu marvat. Brav eo, c'hwi 'peus gwet ur marc'had gant an diaoul evit sevel ur chapel din ha sellit ur chapel 'peus gwet aze Bremañ e vil spontus an tour aze oa e goste tout. Oh, ur vezh ya, ur vezh. Ya, me, me an dud, an dud oa, oh, tammig mezekiet quoi. Memes tra, Sant Konei, pa eo gwet 8 fe, marteze c'hellfet An an tour, c'hwi 'peus galloudoù aze hag ur kador dreistordinal. Ha fezan koneiñ oa krog da divuloriñ. Ha fe na lâret bon. Ya, mat eo 'meañ. Peogwir eo 'vitoñ 'peus gwraet ur chapel, fe hañ da diskwel bolonte vat dac'h ivez, hañ. Neuze ran da ginnig ur marc'had dac'h. Selaouit 'vat. Pa vo eureujet ur plac'h kentañ gwerc'h en chapel Sant Koneri, me a emno an tour ivez. Komprenet peut? Arabat ar plac'h mont da gousket gant ur paotr a-raok an eured. Ha neuze e vefe amnet an tour. Met gwelet a rit se zo 400 lasoù metehe. Ha bop emañ e goste an tour-se. Gant-se Plougouskantez dont ket gouviet pran ar c'hoant eus zan. Lost big war an draezhenn, achu em eus tan. Lost big war an min glas, an hini a oar c'hoazh a c'hell kemer ma vlas. Mersi deoc'h!